Achegámonos ao Centro de Saúde de Entrimo. O igual que sucede na maioría de centros de saúde da provincia, no verán aquí a actividade intensificase. Los golpes de calor eh, se suelen dar principalmente en estas épocas, lógicamente, pois pues, en gente que está sometida pues, a obras ou a trabajos en intemperie. No se ven tantos golpes de calor, pero sí se ve patología relacionada con el calor, un aumento, por ejemplo, de las varices, de las insuficiencias venosas en las, en las extremidades inferiores, que son las varices. A veces, pues esos sofocos o esa sensación de fatiga agravada, pues, por unas temperaturas eh, de treinta y pico grados en adelante. Por lo general, la patología de huesos o reumatológica suele mejorar en el verano. Pero, insisto, los problemas de insuficiencia venosa, de varices, incluso de hemorroides, porque la gente pues, toma churrascos o toma picantes o se excede un poquito más en el verano, eh, suelen ser con cierta frecuencia más, más eh, consultadas. ¿no? Durante el resto del año la rutina es muy similar porque normalmente los pacientes son los mismos con las mismas dolencias. Estos meses de verano el perfil cambia. En verano aquí la gente, la población se duplica, viene la gente de vacaciones, Entonces tenemos mucho paciente desplazado eh, con, bueno, pues con sus problemas que le puedan surgir. Básicamente, pues mira, ahora mismo acabamos de quitar una garrapata a un señor. O sea, este tipo de cosas. El... Bueno, heridas, heridas, se caen, se lastiman, hay picaduras, eh, hay alergias, muchas alergias. Para Diego, o máis importante é tentar facilitar a vida tanto dos usuarios do centro como a do propio persoal sanitario. Xeralmente el o que facemos é dar dar unha cita eh, para o médico, para a enfermeira, resolverlle dúdas, dar citas para pa o hospital de referencia neste caso, axudarlle en reclamación, sen dúbidas que teñen de citas, e todo, todo un pouco, vamos. É, su... é do que se trata, aquí no, no rural, sobre todo nun centro de saúde pequeno, ao final é parte, da, parte da, do povo, te, a, levas, ao levar unha certa, unha certa temporada no centro, pois conoces a todo o mundo, conoces pais, familias, Sabes, hai dos incras da zona, os problemas que teñen e o que intentas é poñerte na pel deles e intentar axudalo no máximo posible.